võib-olla alustaks sellest, et tegelikult minul on olnud au jälgida Sandra kasvamist. Me oleme koos lennanud 24 aastat läbi ühiselu. Uskuge mind, me oleme valanud nii palju pisaraid, sest me ei ole teadnud, mis meie elus saab. Me oleme istunud suvilas väikese MP3 playeri ääres, kuulates Enrique Iglesiase Heroed ja nutnud kõige kibedavaid südame palu pisaraid üldse. Okei, ma ütlen vanuseks, mina olin 10 ja Sain oli 15 on ju. Tegelikult mina tunnen Laurit juba peaaegu 14 aastat. Et meie tutvus sai algust ülikoolis. Lauri oli üks esimesi kursusekaaslastega, mina alustasin suhtlemist, sealt edasi loomulikult ka juba pidutsemist ja tollaaegse Golf 2-ga punaste värvi siukse autoga chillimist linna peal lihtsalt ringi. Et kui ma täna peaksin kokku võtma ühe sõnaga, et milline ülikoolne aeglane Lauri välja nägi, siis tegelikult oli üks kõva möllumees, kellele meeldis tekiila ja ilusad naised. Aga samas jällegi oli ülikool võib-olla just see ülikooli lõpuaastad, just see aeg, kui sa meile tutvustad esimest korda Sandrat. Mille pärast Sandra mind on väga sümpatiseerinud ja teeb seda tänapäevast teast, kui kõigile meil väga kalliks saanud selle 10-11 aastaga. Aga ma arvan, et sa oled üks vähesed naisi, kes tegelikult tõeliselt hindab ja saab aru Lauri kõik kiindumust oma igapäeva töösse. Ja just sellesse, et tema päevad võivad olla pikad, need tööpäevad, lähed teile appi, võib-olla vedata ka mõned tunnid seal kombaini peal, mis iganes, et seda iga naine ei suuda.
oled uhked selle üle, et vaatamata teie teel ette tulnud raskustele, keerukatele olukordadele ja inimestele, olete te ikkagi koos ning armastate teine teist jäägitult. Olete uhked ka selle üle, et olete ise seisvad. Lauri, sinu arvates võiks teie 5 aasta plaanis olla 2 last, maja ja palju pappi. Nüüd ma küsin sinu käest, Lauri, kas sa soovid abieluda Sandraga ja kui see on nii, siis palun kinnita seda öeldes. Jah. Jah. Ja kas sina, Sandra, soovid abieluda Lauriga, kui see on nii, palun kinnita seda öeldes. Jah. Jah. On aega oma värsket abikaasat suudelda. Lauri, ma ütlen ausalt sulle, et ma olen tegelikult nagu osaliselt kade, sest sa oled tegelikult röövinud minu enda õe, minu parima sõbranna, sa oled röövinud ta tähelepanu, ta hoole, sa oled röövinud kõik. Aga samas täna siin, kui ma vaatan kõiki neid sooja emotsioone, ma vaatan, kuidas inimesed elavad teile kaasa, kuidas nad kallistavad teid, siis see on imeline. Ja... Ma arvan, et ma hakkan nutma nii, sõnaga, ma tõmban selle kokku ja ma tegelikult ütlen teile ausalt, et tõstame klaasid sõnju ja Lauri jaoks. Ja. Tere tulemast perekonda, Lauri. Sõid siia oodatud. Olete leidnud just need iseloomud, mis oma vahel põimuvad ja sobivad kokku, et olete leidnud üksteist, see on ainult suurepärane. Eks me omalt poolt loodame kindlasti ka, et need väiksed külalised tuleksid õige pea teie ellu.